Bonjour à tous, docteur Outra, j'espère que vous allez bien. Trois types de ronflements à considérer. Les ronflements nocturnes persistants avec apnée, la polygraphie ventilatoire s'impose en urgence. On ne discute pas là-dessus. Les ronflements nocturnes persistants sans apnée, la polygraphie ventilatoire s'impose. Le troisième type de ronflement, ce sont les ronflements nocturnes intermittents sans apnée. Dans ce cas, il faut changer de position, lutter contre l'obésité et arrêter de fumer. Merci pour votre écoute.